Memorare, o piissima Virgo Maria, non esse auditum a saeculo, quemquam a tua currentem praesidia tua implorantem auxilia, tua petentem suffragia esse derelictum. Ego tali animatus confidentia a te, Virgo virginum mater, curro, a te venio, coram te gemens peccator assisto. Noli, mater Verbi, verba mea despicere, sed audi propitia et exaudi.